بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьижарий, вӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Тахан вай дӀадоладеш дола жай да تشوف الأسماع في أحكام ضرب الدف والرقص والسماع. Аьнна, иштта я укхун цӀи. ТӀаккха укхун маӀан фуд, дер жаргӀа еттари, назмаш ешаш зикар деш хана, тӀоараш деттари, назмий зикар оалача метташка чехка зикар дари, хӀана аьлча ракъс яхачун вай лакъаб фикъхӀангахь мишта я, чехка зикар дар суфиятчар деш дола. А халхавалар яхар да, Ӏаьса наха деш дола ракъсах дӀа ма хьой вай халхавалар. А лугӀатагахь-м ший ракъс яхачун маӀан маьженаш хьеяр, вадар, движенеш яр яхар мара кхы мачат. Укхо ер даьд бусалба наха Къадирия тӀарикъатах, Накъшбандия тӀарикъатах, РифаӀия тӀарикъатах, Шазалия тӀарикъатах. Цар деш долаш дола, бу боахаш, уда удаш, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта цар деш долаш дола чехка зикарах фу йоах Дала, ас-самаӀ яхар, зерат бийсанна вӀашагӀкхетарах оал. Сухьбате хулийла из, ер бийса хулийла, оршот бийса хулийла, мовлате хулийла. Ас-самаӀ яхар, الاجتماع في السماع яхар عند الصوفية وعند الفقهاء. Даьла хьоахаве, мовлате, зикаре вӀашагӀкхетар дар. Цига жаргӀа еттари, цига чехка зикар дари, цига тӀоараш деттари, хьукам малагӀа дар да вай ШафиӀий мазхӀабагахь, иштта жай даьд укхо. Е жай даь волаш вола имам ас-Саййид Мухьаммад ибн Саййид Мухьаммад аль-Бухарий аль-Хьусайний аш-ШафиӀий аль-Малибарий аш-Шавканий. Ер 100 шу хьалха дӀакхалха, 100 шу гаргга ха я Ӏаламсаг дӀакхалха, Йемен мехкара Ӏаламсаг ва ер, ШафиӀий мазхӀаба боккхагӀчарех волаш, Хьусайний элчан тӀехьенах ӀобоагӀачарех волаш, аль-факъихӀ аль-мухьаддис волаш. Цу заман чухь Азхаре чакхваьнна, Азхарера боккхагӀа болча Ӏаламнаха тешал даь моттиг я. ТӀаккха е жай укхун язде аьннар, хутбатагахь хьаоал укхо, е жай сога язде аьннар, боккхий Ӏарифинаш, боккхий Ӏаламнах, боккхий мурдаш бар. Делахь дий хьона, цхьацца хаттар эттад укхо, ший наха ца кхеташ, вай ШафиӀий мазхӀабагахь из йиш яц мотташ. Хьабелгалдел цун хьукмаш аьнна, иштта из лаьрхӀа хьаӀохайна, баь болх ба ер. ТӀаккха цун маӀан фуд? Хаттар хьаэтта, акхар деш дола хаттар харцахьа да аьнна, цхьан саго царна иӀтираз яь, фу оал вай укхунах? البحث العلمي. Вот, дӀатӀаваха, научный подход я, научный йолча исследование я, научный йолча заключение оал вай укхунах, Ӏилман йолча подход я. Да, просто шийна вагӀаш фу дар хьогӀ аьнна цунна яь оагӀув яц ер. Хаттар бокъонца хьаэтта, вай имам ШафиӀий мазхӀабо фу йоах, цу дӀа мурдаш леладеча хӀамах аьнна хаттар хьаэтта, цу мурдаш лелабеш болча балха. А мурдий куц мишта дар хьаоттадаь хаттар хьаоал укхо. Е Даьла хьоахаве доахк тхо аьнна вӀашагӀкхийтта, мовлате кхетта тхо аьнна вӀашагӀкхийтта, чӀуг а яь, назмаш ешаш, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, чӀуг а яь, дӀа а удаш, юха а удаш, кхувса а кхувсалуш, жаргӀа етташ назмаш ешаш, тӀоараш детташ назмаш дешаш, ва хьажа орцагӀвала яхаш, истигӀасат чакхйедеш. Цох ваьнна да. Итоге укхун из вай имам ШафиӀий мазхӀабагахь из болх бар суннат да, رواية ودراية. Риваят яхар накъл да. المذهب هو النقل оал вай. Цу мазхӀаб мел оалаш хинна фу аьлча да, вай имам ШафиӀий мазхӀаба боккхача Ӏаламнаха латта а латта, жоп тӀасаца латташ йола оагӀув. Вот из накъл дар вай. Дираят, акхаре жоп хьаийца вай имам ШафиӀийчо рисала чу Ӏооттадаь дола бохамаш, далилашка ӀотӀавахача. Далилашка ӀотӀавахача суннат да. Е мазхӀаб хьанакъл деш бола Ӏаламнах яхача суннат да, аьнна, из итоге укхо. Из материал хьахьокхаш долаш дола жай да ер, тӀаккха, иншааллахӀ, е жай тахка хьожаргда вай укхун Ӏибарат Ӏодешаш. ТӀаккха укхо шин даькъе дийкъад ер. Хьалхара дакъа укхун мишта да аьнначул тӀехьагӀа назмаш ешаш, Даьла хьехавеш хана жаргӀа, тӀоараш деттар. ЦогӀо фасло хеттад укхо истигӀасат. Хьошта истигӀасат-м дукха дийцад вай, отдельно жай дувца мег вай. ШоллагӀдар даьд укхо الباب في الرقص، الرقص في الذكر. Даьла хьоахавеш хана уда а удаш, кхувса а удаш чехка зикар дари. ТӀаккха вайна кертера латташ дола ер ши фасло из дергда вай. Кхаьлла дарсагахьа дӀачакхдала хьожаргда вай укхун, иншааллахӀ. ХӀара дар укхун Ӏибарат Ӏодешаш, укхун Ӏибарат дош а дош. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن أطرب الأسماع إلى مستحسن الطباع من الألحان. Масала, укхо хьадеш долаш дола хутбатага каждый муаллифе фу оалар вай? براعة الاستهلال. балагӀатагахь дар-кх, бараӀатул истихӀлал фу дар, АллахӀ хоастабеш, АллахӀо даь долаш дола дика, алхьамдулиллахӀ оалаш, болх беш ма валий ер вола. Амма бакъда, дӀа ше дувца воаллаш йола тема, цо хоттаденна долаш дола дешаш юкъе къувлаш ва укхо хоастам. Цудухьа мишта укхо хоастам бу аз йоах, АллахӀа хоза оаза чам болаш лерг оттадаь волаш ва. فحرك النفوس الزكية إلى رقص الوصال في عشق الميدان. Цул тӀехьагӀа из хоза оаз хьахезачул тӀехьагӀа Даьла хьоахаеш, чехка зикара декъамаш лестадайташ, цу тайпара вайна дикаш даь волаш вола АллахӀа хоастам бу аз. فحصل لها وجد الحق وسماع خطاب الملك المنان. Боккъонца Даьла хьоахавар чам дегах кхийтта, Даьла везар дегах кхетта царна, цул тӀехьагӀа чехка зикар даьчул тӀехьагӀа, е белхаш Дала иштта оттара хам бу аз. Аьнна, ше ала мел воаллар укх цхьан мухӀаш хьааьннад укхо. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد عدنان. Ӏаднан шовзткъалагӀа ӀовоагӀаш вола да вар, цун тӀехьенах ӀобоагӀачарна юкъе берригаш пайхамараш: ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ пайхамар, цун тӀехьенах ӀобоагӀачарех бий, эггара везагӀа ва ер царех. ما ضربت دفوف الشوق في حانات الجنان. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дехк аз, Даьла дукха везар чамаш мел латтача хана, дуфуф хӀана аьннад укхо, жӀаргӀа етташ долаш дола чамаш, а бакъда дега чамаш яха маӀан да. ЖӀаргӀа етта мег хьона, ала воаллар. وعلى آله وصحبه ما رقصت الملائكة حول عرش الرحمن. Даьлера салот-салам хилда пайхамара цӀен нахаи, Ӏарш гонахьа малейкаш чехка зикара мел латтача хана. Иштта йоах укхо. Хьадис хьадоаладу укхо, Ӏарш гонахьа малейкаш латташ хилара. Хьавала хьадис ца деш, аят доагӀа цунгахьа. وترى الملائكة حافين حول العرش. Ӏарша гобаь латташ да малейкаш, йоах Дала, къематди даккхара зикар деш. Латташ йолаш оагӀув я хьона. ТӀаккха валла далил ца хилча, суфият яхачарна дакъа дала укхо оагӀув я хьона. Валла доацаш долаш дола рассказаш ца дувцаш, тӀаккха массане хьакхоллар да-кх тахан тӀехьа. ТӀаккха Самиречо Ӏасилг даь, Ӏасилга гонахьа уда-удаш хӀамаш леладаьд яхаш. Дала укхо оагӀув я хьона, йоах суфиятчар. Из ма хинна мича хиннад, йоах, во-первых, хиннадац, оапаш ба из ба. Ладно, хиннад-кх из, йоах. Бакъда-кх Ӏа яхар, цар из болх баьб-баьб. Царна тӀара ца а деш, йоах, Ӏарша гонахьа латта малейкашта тӀара делахь хьайта тхо. Байтул-Маъмура гонахьа тӀаваф деш латташ ба. Эггара кӀезигагӀа хьажцӀа баха тӀаваф дечарна тӀара делахь хьайта тхо. ХӀаа. Харцахьа ду оаха деш дола тӀаваф гу Ӏа яхе, ну, царна тӀара делахь хьайта тхо. Даьлеи пайхамареи харц ваь, Ӏасилга Ӏибадат деш баьхка кераста наха тӀара бе эхь хетац хьона Даьлах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш бола нах. ТӀаккха цудухьа из мунафикъ саго мара дергдац. Из мунафикъ саго мара дергдац. والتابعين لهم بإحسان صلاة وسلاما ما رغمت أنوف المنكرين من أبناء الزمان. Веза-воккха хинна вола Даьла, салот-салам пайхамара дӀа ма хазийталахь, е зикар де мегац, Даьла хьоахаве мегац, оаха теха мегац яхаш болча наха, цар батамаш Дала чу мел етташ хана хадиг йолаш, а къематди Дала цар батамаш Дала чу еттаргья, хӀана аьлча цар хьаала хӀама мичад, Ӏилманца инкарло мара, йоах укхо. وبعد فيقول المفتقر إلى نيل الأماني. ХӀанз хьахьоахаву укхо, е жай яздир малув ше хайта, е жай Ӏояздеш вола ше ва ер ший цӀи хьааьннар. Къахетаме волаш вола АллахӀага са а тувсаш вола ас-Саййид Мухьаммад. Ас-Саййид хӀана оттаду? Тхьовра денз царна ашрафаш. Хьасан тӀехьенах, Хьусен тӀехьенах волаш вола саг хьавоалавеча хана ас-Саййид ала деза. Саййид цар са алар, цхьа кӀезига лерхӀам боабар долаш дола доакъош тӀехьа дакъош да, шоаш ас-Саййид аьле ӀотӀаязду цар. Мухьаммад я укхун цӀи, ибну Саййид, укхун ба Мухьаммад ва. Мухьаммада воӀ Мухьаммад ва ер. البخاري البستاني الشافعي مذهبا ва, والقادري طريقة ومشربا, Къадири тӀарикъатах ва. الكربري الشوكاني المليباري. Ал-Малибари, сахьиб ИӀанат тӀалибин вар-кх, вар, Фатхьул-МуӀин яздаьр вар-кх, Шавкани вар, масала, уж дӀа Йемен оагӀорахьа яьдаш йола биладаш я уж. ТӀаккха тхьовра денз царна ховш ма дий, укх последни 600-800 шера ШафиӀий мазхӀаб мел чӀоагӀа латт Йемен. Тахан тӀехьа Йемен миссел ШафиӀий мазхӀаб Ӏаламнах бохкаш, дешаш, Ӏомадеш, тохкаш, жай яздеш, даим цар Ӏаламнах хьабоагӀаш ба. Эггара кертадар ма дий, مذهب آل البيت مذهب الشافعية. Элчан тӀехьенах болчар мазхӀаб дий, ШафиӀий мазхӀаб да, тхьовра денз царна хьа. Цудухьа 90% Ахьлу Байт ШафиӀий ба, наггахьа нийслу хьона Малики, наггахьа нийслу хьона Хьанафи. Да, ер ши багӀаш болча мехка дукха дола мазхӀаб из лаьттан да, цу Ӏаламнаха гӀолла хьаийца йолаш я из оагӀув керта. كان الله لهما في البراري والقفار. آمين. أنه لما توجهنا في رجب الله الأصب من سنة 1349. Вот жай яздаь йола ха хьадоагӀа укхо. 1349-гӀча шера Раджаб бетта ила Бандаргуши яхаш йолча метте долхаш дар тхо. ТӀаккха тахан 1443 да-кх, 1349 язъяьй, 94 лет назад да-кх, ровно 94 лет назад. لزيارة بعض المحبين من الأخيار, цхьа боккхий овлияаш, дика нах болаш зерате долхаш дар тхо, цигача طلبني الأخ الفاضل والحبيب الباذل, со чӀоагӀа сона дукха везаш, са воша волаш, شيخ الطريقة القادرية والرفاعية, цу мехка къадириятчареи рифаӀиятчареи устази шайх а волаш, والمنتمى إلى بيت النبوة الزكية, пайхамара тӀехьенах, Хьусайна тӀехьенах ӀобоагӀачарех волаш, Саййид ФатхьуллахӀ бин Саййид Ӏабдуррахьман аль-Хьусайни аль-ӀантӀаруни яхаш волаш вола воккха имам вар, فتح الله لنا وله في الأمور كلها في السر والعلن. Цуи والحبيب الناجح والصديق الصالح حاتمي العطاء الحاج محمد ابن الحاج فاضل عبد القادر الميمني. Ва цу шинне боккхий овлияаш болаш, боккхий Ӏаламнах болаш нах ба-кх укхо яхараш. Кхы, وبعض الأحباب الصادقين من العلماء العاملين, тӀаккха боккхий Ӏаламнах, мутаӀаламаш, цар дийхар сога. ТӀаккха цу Ӏамал бийца болаш бола Ӏаламнах, цу овлияаш, Даьллахь, Ӏа жай яздаре бакъахьа дар яхаш, укхунгара дӀадехаш хана, ер ма вий чӀоагӀа воккха Ӏалам саг тӀаккха. ЧӀоагӀа мазхӀаб довзаш волаш, кхеташ волаш, из болх бовзаш волаш, укхо яздача дий хьона жай лерхӀаме долга ха а ховндаь, жай язде дезар Ӏа чӀоагӀа, цар аьлар сога, цар аьлар сога: أن أجمع رسالة في أحكام ضرب الدف والطعن بالدبوس وغيره الذي يفعل أصحاب الطريقة الرفاعية. Цу рифаӀията шоай юкъе латташ да из, أحكام ضرب الدف яхар, Даьла хьоахавеш хана, назмаш еш хана, чаргӀа еттар, тӀоараш деттар цунца. А е الطعن بالدبوس وغيره яхар да, цу рифаӀий тӀарикъатагахь доагӀа, цхьацца болчар цар мишта ду, Даьллахь, шоай устазагара орца ца дийхе, урс хьачакхдоаккх цар шоашта. Юха хьаарадоаккх. ХӀама дац из далац. А хьарам деций из де фикъхӀангахь? Я йиш мичай ер аьнна хатта хӀама эттадий? А тхьовра денз деш хьадоагӀаш да, из деш хьадоагӀа безар шуга. А ШафиӀий мазхӀабагахь хьарам дий аьлча, далил хьадоаладу укх метташка, вай Ӏаламнаьха къамаьлаш хьадоаладу укх метташка, из хьарам доацилга, шийна зе дергдоацилга ховш волча сага большинство латташ дола Ӏадатагахь духьаш мала йиш йолга, Халид асхьаб веций духьаш мала. Цунна ховш шийна хӀама дергдоацилга. بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, Даьлагара орца дехар аш мандар цо. Цо шерта вахана, да мала нагахь пайхамар бакъвале, йоах цо. Я са пайхамар сона орца воагӀаргва аьнна мандар из фактически. Пайхамарах тешам даь мандар хьа из. ТӀаккха орца дехар, цу метташка орца дийхар ду цар из. А орца дийхача, вот цига орца дийхаш хиларе, из хӀама йиш хиларе. Из-м отдельный оагӀонаш тӀакхийра, вай дарсашка вай дӀахьоггара, е назмаш ешаш хана, чаргӀа етташ, тӀоараш деттаре, цул тӀехьа وأحكام الرقص. Халхавалар йоах цо тӀаккха. Къайд ма дарий укхо: الذي يستعمله أهل الطرق العلية. Тхьовра денз хьадоагӀаш долаш, е ахӀлу сунна болчарна юкъера хьадоагӀаш дола тӀарикъаташ. Ал-Ӏалия яха дарж лакха долаш, суннатагахь хьадоагӀаш дола вай тӀарикъаташ, малагӀа дарж? Кал-халватия тӀарикъат, кхы ва-шазилия тӀарикъат. Абу Хьасан Шазили вий цун имам. А Абу Хьасан Шазили фикъхӀагахьи, хьадисагахьи, сулукагахьи имам вар. Из мел воккха Даьла вели хиннав, уммата барт тайнав. Цун мутаӀалим ва Ӏиззуддин Ӏабдуссалам. Товш да-кх из. Ваха-ваха, из волча деша ваьгӀа ва из. Цун вирд лацалехьа, кӀезиг-дукха инкарло яь ва из царна. Инкарло мишта я, гӀерташ йола инкарло йоацаш, ер вагӀача метташка 20 шу даьнна зӀамсаг хиннав-кх из. Укхунга хаьттад, цар Даьла хьоахавар ма дий: АллахӀ, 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 хӀува, хӀу, хӀува, хӀу, ахӀ, ухӀ, уввахӀ, уввахӀ, уввахӀ яхаш, удаш, воӀ тӀоараш детташ, чаргӀа етташ, уж дешаш лахац. Укхунга хаьттад, зикар дий аьлча, цо аьннад, зикар дац, дешаш. ХӀана зикар жумлат хила еза. Жумлатун мафхӀума хила еза, предложени хила еза, мубтада хабар долаш. Подлежащий, сказуемый хила еза. А укхаза цхьа дош мара дац. Цхьан дешах зикар алац. Да, иштта йоах цо оалаш хиннад, а вот хӀама дац, хӀама да вайна цо фу йоах, яхаш, иштта лаьттад-кх из цхьан бетта, шин бетта, мовлате вӀашагӀкхийтад-кх цунна. Хьахаьттад Абу Хьасан Шазилийчунга. Къиссат сахьихь дар хьадоагӀаш да из. Фу йоах Ӏа, ер зикар да, ер мегаш да? ВагӀаш ма вий. Ӏа фу йоах, Даьллахь, мегаш дац, йоах аз. Е шиъ ма вусий тӀаккха. Ӏа хьан йоах аз? Ӏа, Даьллахь, зикар иштта, иштта хила деза, ца деза. Ӏа дика да тӀаккха, Ӏизз бин Ӏабдуссалам, султӀан Ӏулама ма вий. Потом хиннав цо из. Ну, чӀоагӀа Ӏалам саг ва-кх ер. Укхо хаьттад, вот цхьан аятах фу аргдар Ӏа: «واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا». «اسم ربك» яхар йоах Дала Ӏуйрийна-сайрийна. Ӏуйрийна-сайрийна яхача маӀан ма дий 24/7 яхар дац. Алха яц, даиман «اسم ربك» яхар. «ما هو اسم ربك» йоах цо. Цо йоах: «АллахӀ я». АллахӀ ма йий «اسم ربك». Е. А цу аята ма йоахий «اسم ربك» яхар. Яхар. А, да, жумлат хила ма еза, хьа аят да духьал ма йий, хьа прямой хьадоагӀаш йола. Я, кегий хӀама. Да, аз бийцар. Цига лаьцад цо цун вирд. Цун вирд лаьцад, султӀа, зикар деш волаш, жай Ӏамал яздаьчо ма йоахий зикар деш вар из. Хьагуш дола нах чакхъеш деш хинна хила деза-кх цо из, йоах цо, мегац аьнначар. ХӀанз Ибн Хьаджара укхунча Каффу риӀа чу йоах: «Ялла, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама чехка зикар даьр бакъ ма дий», йоах цо, да. Хьагуш дола нах иштта цхьа чам совбаьнна деш хинна хаттар ду цо из. Е цхьа Даьла хьоахавар дегах кхийт. Из ма ховд мичад из зикар деш бола боккхийча мурдашта мара, йоах цо, Дала царна беркат лолда вайна. Укхунча иштта йоах цо, Дала царна беркат лолда вайна, йоах, зикар деш бола боккхийча мурдашта мара ховд мичад, йоах, зикар чам-м. Зикар чам беш денна да аргда вай, акхар леладеш долаш дола концерт дац шоана цар леладер. Массане зикар мегац мел яхачар хьакхоллаш дар ер да-кх. كف الرعاع عن محرمات اللهو والسماع. Назам еша, Даьла хьоахаве, доккха аьнна вӀашагӀкхийтта, кхалнах, маӀанах вӀашагӀбетталуш, цу метташка ца доагӀа цӀогӀараш тетташ, барзкъаш этташ, музыкаш лекхаш, акхар леладеш бола гӀурт хьарам хилар. Мурдашта доагӀий хьа ер аьлча, дуккхане аьннадар-кх, мурдашта дагӀац ер. ТӀаккха укхун мутаӀалим ва, цо жай яздаьд, укхун таржамат белгалъеш. ХӀанз укх шера печатать даьд из жай. Е жай яздаь ваьнначул тӀехьагӀа укхун таржамат хьадузача метте йоах цо, укх уроках аз хьадахьа да из. Жай долаш да вай. Цу молло Ибн Хьаджара Ӏояздаьдар йоах, كف الرعاع عن букъата ший почеркаца. Е жай аз яздаьд концерте ухаш бола йовсарашта. Зикар деш лелаш бола мурдашта касаться ца деш дац шоана аз укхунча мел деш дола къамаьл. Хьал ер Ибн Хьаджара къамаьл да хьона, хьаяхар цу мутаӀалим ва, из а факъихӀ ва. Кхыча къамаьл дац, ший кулгаца цо из Ӏояздаьд. ВаллахӀи, из бӀаргадайна воацаш аьннадар из имам Малика мазхӀаба волаш, Абул-Макарим Каттани ва-кх, Нужмул Муттин яздаьр. Из-м мурдаш вайна яздаь дац цо ма аьннадарий. Цу чу кхы а цо фу йоах хьона, уж-м муджтахӀидаш болаш бий йоах цар устазаш. Аз де мегац аьлча, цар мег яхачоа инкарло е бокъо мича хулар са, хӀана аьлча, المجتهد لا يجوز له أن ينكر على مجتهد آخر. Цхьан Ӏалим сага иджтихӀад де, ше санна волаш вола цхьаькха Ӏалим сага инкарло е бокъо яц. Аз мишта дергда, боккхий Даьла овлияшта инкарло цар беча балха. Аз бувцаш укх метташка моттийта да, кхалнах, маӀанах вӀашагӀбетташ, концерте хьаухаш йола, валлахӀи, зикар фу ца ховш, оапаш бувцаш да, зикар да оаха яхаш лелаш йола йовсараш я. Вай массане йоах, цар дер зикар дац, уж йовсараш я, совсу беза, имамга дӀаала деза. Укхунча иштта хьайоах Ибн Хьаджара, ше уж бувцарг. Из иштта долга подтверждать деш ма дий, Фатавал хьадисеташ цо дийца къамаьл, укхо хьадоладу из потом. Суфиятчар деш дола ракъсах фу йоах Ӏа, мегаш дий из, далил дий цун, дӀабахача боккхача Ӏаламнаха даьдарий из, салафашта юкъера саго даьдий из. Диъ жоп да-кх. Цо йоах, цун мегаш да, цун далил Турпал Ӏаьлас ЖаӀфара пайхамара хьалхашка даь зикар да. Салаф яхар Ӏиззуддин Ӏабдуссалама а, Ибн Дакъикъул Ӏийда а ма даьдий из, йоах, цу шиннел дикагӀа вола къонах мичахьара вала воалл хьо Ӏилмагахьа а, Даьлах кхерара а. Цу шиннел хьалхагӀа Абу Исхьакъ Ширази чехка зикар деш хиннавий, аккха малагӀа салаф веза хьона? Ер Ибн Хьаджара къамаьл ма дий. Мега а мег, далил да, боккхача Ӏаламнаха дӀа а даьд, далил я, хьадис да, укх метташка ер а доагӀа. А значит, кхаь жайнашка цо даь долаш дола къамаьл хьатӀадоаладе ма деза, укхаза бувцараш ераш ба, а укхаза бувцараш ераш ба, укхаза дувцар дӀадар да аьнна, кхо хӀама хьатӀадоаладе деза. Цудухьа из оагӀув белгалъеш да из. Цар дӀадийхадар согара ер де аьнна, цудухьа йоах укхо: فأجبتهم لذلك. Я цар яхачун жоп делар аз. وأرخيت عناني إلى أوسط المسالك. Цул тӀехьагӀа еррига терко дӀатӀаэхта, из болх бе волавалар со. وسميته تشوف الأسماع ببيان أحكام ضرب الدف والرقص والسماع. Яъни иштта из болх бир аз. ولقبتها, шоллагӀа цӀи яьккхай ше укхун мишта, بدرة الصدف في أحكام الرقص والسماع والدفف, аьле ший хьа. ТӀаккха йоах укхо, мукъаддимат язъяьй укхо ший жай яздаь ваьнначул тӀехьагӀа. فجاءت بحمد الله تعالى رسالة لا كالرسائل, Даьллахь, ма чӀоагӀа дика вӀаштӀехьадаьлар са ер жай, йоах укхо, язде. Мишта? حاوية للدلائل, каждый аз хьадоаладеча хӀаман цох мел хоттам далил хьадоаладеш, التي تنسمت أزهارها وطابت ثمارها, дера далилаш мишта да аьнначул тӀехьагӀа, تنسمت أزهارها وطابت ثمارها аьнначул тӀехьагӀа балагӀат наькъа тӀа доаладаьд укхо ер хьа истиӀаратан, иштта кхаьча латташ долаш дола сомаш долаш, قطوفها دانية, тӀаккха хьабоаккхалуш бола. Далил конкретно долаш, понятно долаш, маӀан кхетадеш яха маӀан да цун. Да, косвенно доагӀа далилаш а, кхычахьа доагӀа далил дош, нийсса вай мазхӀабага прямой хьадоагӀаш дола далилаш, цӀена маӀан хьадаьккха, каждый усул фикъхӀ дийша тӀалибо кхета дезаш дола, яхар да из قطوفها دانية. وجنة قصورها عالية. Ер кхы а мишта тхой хьона йоах цо, моллагӀчо мӀара Ӏетта тӀа дохаргдоацаш крепость я ер йоах. Укхунах мӀара тоха хӀама доацаш, иштта дар хьона из жай. لا تسمع فيها لاغية. Доацаш дола хӀама харцо ювцаш яц хьона цаӀ. Ялсмале Дала дийца долаш дола куцаш да укх метташка хьадоаладаьраш истиӀаратан. فهي سعد في أيام النحوس. Мишта оал أيام النحوس яхар, цхьа согту, бала, лазар, дерригача метташка тӀап баьнна. Мишта оал вай цох, е эпидеми йолча хана, вирус даллача хана, метташка вай из дӀайоаккхаш хьалучох фу оалар цох? Антивирус долаш йола молхаш я хьона йоах, еррига а хана юкъе этта латт. أيام النحوس цох оал, лазар даьржача хана, лазар дӀадоаккхаш Дала хьаяйта молха я хьона ер кхы а масса болча наха. لا عطر بعد عروس. Ер Ӏарбаша оалаш да-кх, لا عطر بعد عروس аьнначул тӀехьагӀа, саг йоалаеча нускал кийчдеш техаш духи, хозагӀа хьачуйоагӀаш духи дац. Дац. ТӀаккха вот цу маӀан тӀа да хьа, цхьа вайна яц цу тайпара, но Ӏарбаша لا عطر بعد عروس аьнна, цу сахьате кхетадеш да из. Кхы эздел Ӏомаяздаьдац цхьа саго яха маӀан да. ورتبتها ببابين, ши баб даьд аз укхун чу. الأول في أحكام ضرب الدف وما يتعلق به, хьалхардар жиргӀа еттари цох мел хоттаденна хӀама да, والثاني في الرقص والسماع, шоллагӀдар чехка зикар дар суннат хилар белгалдеш да. وبالله التوفيق وبيده أزمة التحقيق. Везан Даьла, нийсача хӀаман тхо дӀанийсделахь, бокъо дӀачакхъяккхалахь. الباب الأول في أحكام ضرب الدف وما يتعلق به. ТӀаккха вайна эггара кертера дар фуд? Ер имам ШафиӀий мазхӀабах волаш вола имам ва, факъихӀ ва. Имам ШафиӀий мазхӀабах вай къоабалдеш долаш дола кхы а вай юхе биса латташ болаш бола 12500 вопрос бий, цигахь вай къоабалдеш дола далилаш дий, уж далилаш. 12500 вопроса юкъера чехка зикар хьаарадаккхача мичай хьа, укхаза-м кхолла йиш яц е далилаш яхаш. Юхе мел висачарна далилаш иштта ма кхоллий вай? Юхе мел висачун жоп иштта кхолл вай. Вот уж жопаш хьакхоллаш, ШафиӀий мазхӀабо фу йоах, ШафиӀий мазхӀабо фу йоах аьнна даьд укхо ер. ТӀаккха والدف яхар بضم الدال وفتحها لغتان مشهورتان، يعني به الدائر المفتوح. Лаьца аьлча дуфф яхар фу я вай йоах укхо вайна, الدف ала йиш я вай, الدف ала йиш я вай. Йовза а йовзаш латташ, герга а йолаш, цӀока ӀотӀатеха, жарх аьле оал вай цох, фатхьис бе цу тайпара етташ латташ йоах. ОалгӀа юкъаз цхьайолча цар юкъе мишта хул, гонахьа цхьа кӀезига зӀанараш хьамажадаш, кӀезига жалажил оал цох, кӀезига тата а деш, юкъе кӀезига йоккха Ӏург йолаш иштта хул. Шаккхе дуфф я из, шаккхе мегаш я из. ТӀаккха дуфф яхар ер я вай. وأما حكم الضرب, тӀаккха жарх еттар тӀаккха. فقد ثبت, хьал, فقد ثبت جوازه في الأحاديث الصحيحة. Хетта сахьихь долаш хьадоагӀаш дола хьадисаш дий, цу хьадисашкахь латташ ма дий, из жарх етта мегаш хилар. Хьадисашкахь латташ да жарх етта мегаш хилар. Да. ТӀаккха кхы: وصرح به أئمة المذاهب الأربعة في العرس والختان وغيرهما من كل سرور حادث بل ولو بلا سبب، كما سيأتي عن ابن حجر رحمه الله تعالى وغيره. ШоллагӀа, укх диъ мазхӀабах мел болча имамаша жарх етта мег аьннад. Фу йоах хьо яхаш доацаш, прямым текстом, صرح яхар дий, прямым текстом жарх етта мег, моллагӀа цхьа паргӀато еча, мовлат дешача моттиге, саг йоалаяь, йоӀ маьре йода, Къуръан дийша ваьннав, Ӏакъикъат даьд, берд даьд, алачо, е валла сабаб дац. Просто так Ӏохайша. Имам ГӀазалечо йоах, просто вежарий вӀашагӀкхетар дий, гӀадвахаре сабаб да. Просто из вӀашагӀкхетара зикар де йиш я. Просто из вӀашагӀкхетара гӀадбаха зикар дар суннат да. Вот из сурур тоъаш да хьа жаргӀа етте зикар де. Ибн Хьажаро хьааьннад, хьона сарахьатан йоах укхо, хьанечан укхун чу, Тухьфата чу, эггара кертегӀа вай латташ долаш дола ШафиӀий мазхӀаба жай да-кх вай ер, вай жоп хьаэцаш дола, жаргӀа еттар Даьла хьехавеш метташка суннат да. Мег аьнна дац укхо, суннат да. Вай ШафиӀий мазхӀабагахь моллагӀа пайхамар хеставеш, дин хеставеш, цу тайпара вай еш йола жаргӀа, назмашта юкъе жаргӀа еттар суннат да, тӀоарий хьукм, жаргӀий хьукм цаӀ да, тӀоараш деттар суннат да. ХӀанз хьаденцара из жай укх урок хьадахьарда вай. Имам Бажуричо, Хьашиятул Бажуричо шин моттиге сарахьатан хьайоах укхо. Назмаш ешаш хана, зикар деш хана, иштта хьааьннад цо, моллаш мовлате назмаш дешаш хана, мовлат бетта, фукъарааш мурдаш зикар деш хана оршота бийсанна тӀоараш деттар суннат да хьона, зикара, нашида тоам беш мел долаш йолча заман чухь. Вай ШафиӀий мазхӀаба жоп из да хьона. А цул совгӀа фу ду тахан бусалба нах? Хьа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша мовлате назмаш ешаш бах, цхьабараш жаргӀа етташ ба, цхьабараш тӀоараш бетташ ба. Тарсаш бах хьагӀайтта латт, цхьабараш кхувса луъу да. Из ракхсий шоллагӀа бакъ хӀама доагӀий, амма ду цу метташка тӀоара детташ, терсаш, жаргӀа етташ, из назмаш ешар суннат да, хьадисаш хьадоагӀа сарихь долаш, диъ мазхӀаба кертера жоп да, къаьстта ШафиӀий мазхӀаба кертера жопашта юкъера жоп да. Джаиз хилар хьааьннад, وفي بعض الصور يكون مندوبا كما يأتي أيضا. بل إنه سنة مطلقا عند الحافظ ابن طاهر رحمه الله، كما في شرح الإحياء. Вай ШафиӀий мазхӀабагахь 500 годах хинна волаш вола воккха имам ва хьа, шайхул-хьуффаз ва хьа, Хьафиз ЗахӀабечо Сияр аӀлам ан-Нубала чу хьавийцав Ибн ТӀахӀир, воккха хьафиз, цо суннат йоах, а БагӀавечо ма Шархь ас-Сунната чу, Такъриба чу, цу шин жайна чу, Шархь ас-Сунна цо мишта даьд, хьадиса ахькамаш белгалдеш, дираят часть. А Тахзиб накъл белгалдеш, цу шинна чу хьабелгалдаьд, цу жаргӀа еттар суннат хилар вай имам ШафиӀий мазхӀабагахьа. ТӀаккха дӀахо далилаш Ӏодоаладаьд укх моттиге, إن شاء الله سبحانه وتعالى, шоллагӀа дарсагахьа белгалъергья вай из. والحمد لله رب العالمين.